Let us lift up our hands. Let us just pray for a minute. Father, we thank you so much. Our hearts are excited to be here tonight. And Lord, we believe without a shadow of a doubt that through the power of the preaching of your word, you will touch our hearts and renew our minds. And you will encourage us to live like how your son Jesus lived. Therefore, Lord, I decrease as you increase as God. In Jesus' mighty name we pray, amen. And when he comes, will he find you? Will you be ready for him? And when he comes, And when he comes, will he find you? will he find you? Will you be ready for him? And when he comes, And when he comes, will you be ready? will he find you? Will you be ready for him? Will you be ready Just a minute. for him? And when he comes, And when he comes, will he find you? will he find you? Will you be ready for him? Will you be ready for him? And when he comes, And when he comes, will he find you? will he find you? Will you be ready for him? It's a question. Will you be ready for him? And when he comes, And when he comes, will he find you? will he find you? Will you be ready for him? Will you be ready? It's a question we need to ask. And when he comes, And when he comes, will he find you? will he find you? Will you be ready for him? One more time for real. And when he comes, And when he comes, will he find you? will he find you? Will you be ready for him? Will you be ready for him? Can we clap our hands and take our seats tonight? Hallelujah. Hallelujah. Ndiyathanda ke namhlanje malanga ukubulisa kakhulu utata nomama. Sike sibashayile izandla kakhulu and celebrate them. We can do it better than that and celebrate the servants of God. Much better, much better. Tata no Mama, thank you so much for having us namhlanje. We are so grateful. And only besithetha across our fingers kuba I hope the date will not be changed. Sendiqonda ba ke uba itshintshela kwenye date kukhona endibasizela yenza bagudluza esendivumile uba ndiya kubo because whenever you say I must come, I'm always eager to come. Amen. Sithanda ukubulisa ke bonke otata omama osisi nobhuti abantwana abancinane. Masife yamahle ndiyanibulisa nonke ngelihle igama lenkosi uKristu abakholayo bathi amen. Siyavuya ke uThixo esiphe elithuba loba namhlanje sibe phakathi kwenu. Ndiza nemibuliso ke esuka kuba ukazi ngapha eKomani uthe ndinibulise ndithi uba uyanithanda kakhulu. Amen. Namhlanje emalanga okanye ebusuku ndiyathanda sithethe ngesihloko esithi just as you have been loved. Just as you have been loved. Ndicela ke sifunde izwi lenkosi kwincwadi ka 1 John chapter 4 verse 20 and 21, and then we will proceed from there. 1 John chapter 4 verse 20 and 21.
Ku-NLT, if someone says, I love God, but hates a Christian brother or sister, that person is a liar. For if we don't love people we can see, how can we love God whom we cannot see? And Verse 21, yes, ma. And he has given us this command. Those who love God must also love their Christian brothers and sisters. Amen. Bazalwane, we have our main topic for the weekend, love one another or loving one another. But namhlanje I want us to speak kule subtopic just as you have been loved. Now le verse esifunda kuyo namhlanje, uYesu is, or rather the text or the writer of the Bible is trying to speak to us ukuba ukuthanda abazalwane is a proof that you love God. Kuchuti, the topic esithetha ngalo le weekend is a very important subject kuwo wonke umuntu ozimisele ukuba abe kuthiwe ungumuntu osindisiweyo. Into ebalulekileyo kumuntu ozimisele ukuba abe ngumuntu omkholisayo uThixo. Ndaqaphela ba sometimes siyesa focusa kakhulu ekutheni simthanda uThixo. Sabalibala abantu uThixo athanda uba sibathande. Kuthi uthi namhlanje xa ungumuntu othanda uThixo, kufuneka siqiniseke uba sine evidence yokuba uyamthanda uThixo. And lo evidence yokuba uyamthanda uThixo kukuthanda abazalwane. Now kuthi uthi into noba ingabonakala inyani kangakanani, kodwa ukuba abukho ubungqina balonto, that thing is not true. Kuthi uthi noba sesikuncome kangakanani, sakholwa nguwe kangakanani, kodwa ukuba uthando lwakho labazalwane alugqamanga, kufuneke ukusukela namhlanje sidawuthe kwaba uyamthanda uThixo. Kuthi uthi i-seriousness yokuthanda uThixo siyibona kwintshisakalo nokuzinikela ekuthandeni abanye abazalwane. Na kuthi uthi ke uthi lo obhala apha awukwazi ukuthanda uThixo ongamboniyo, uhlulwa ngaba obabonayo ohleli ecaleni kwabo. Ade athi onjalo masithathe ngobulixoki, because the truth of the matter is this: kunzima nyani ukuthanda umuntu ongamboniyo kunalo umbonayo. So uba nyani wena uthi uThixo zange wambona, ozange wamphatha ngesandla, ozange weva nezwi lakhe likumemeza, uzothi uyamthanda futhi ungamfela, kodwa ungakwazi ukuthanda abazalwane. Namhlanje masithathe ngokuba ulixoki, awumthandi nyani. Into oyithetha because iyathethwa, into oyithetha because ucinga uba yinto right. So namhlanje I want us to focus on this text. Cela ke sifunde ke ngoku kwakulo 1 John chapter 4 verse 7 and 8. Verse 7. And 8. Cela nifundele ku New King James na ku TPT mam see. From OTPT. Yes. Those who are loved by God, let his love continually pour from you to one another. Because God is love. Yes. Everyone who loves is fathered by God and experiences an intimate knowledge of him. Verse 8. Yes, ma'am. The one who doesn't love has yet to know God. Now, lo uthi ke ngoku unyusa iscale. Njengoba bekuthiwa kuqala ulixoki, uthi lo awulo nexoki uba ubathanda abazalwane, you have not met God. Kuchuti, you are not even a liar, but you are actually a pagan. Ungumuntu ongazaniyo noThixo. Because uthi ngoxa ivala verse 8, the one who doesn't love as yet has yet to know God. Kuchuti xa ungeka bathanda abanye abazalwane, kuthetha ukuba awukadibani noThixo. But once udibane noThixo, weva imfudumalo yothando lwakhe, kuba lulu kuliphokozela
kwabanye abazalwane. So into edala wena ushode ungakwazi ukuthanda abazalwane, it is because awukeva imfudumalo yothando lukaThixo. Once uluve uthando lukaThixo, the warmth of his love, uve his caring arms, uluve luthinta inhliziyo yakho, you cannot wait to pour. Uzuqonde luzuphumela songaqondanga uthando luya kwabanye abazalwane. Why? Because you are overwhelmed by the experience of knowing how it feels to be loved. Kubalula ukuthanda xa ungumuntu oke waluva ubuthando lunjani. So xa sawudibene noThixo ngoYesu waluva uthando lwakhe, kahle kahle it becomes your character ukuthanda abazalwane, because ayikho enye into yaziyo ngaphezulu kokuba uthanda abanye abazalwane. So kutsho ukuthi namhlanje ubuthando lwakho labazalwane lusezantsi. We doubt ukuba have you ever encountered God. Kufana nomuntu odla ngokuthiwa umuntu okhuliswa kakuhle ngabazali okanye ngutata wakhe wafumana uthando lukatata. Generally that's what the world says, and just want to use that example. Kulula uba naye abonise lo thando kwabakho abantwana, because they are giving what they have received. Even though it is different for us Christians, sikwazi thina ukurise above that limitation, kodwa kulula ukwenza into yenziwe kuwe. So once ungakwazi ukuthanda abanye abazalwane, kuthetha ukuba awukaluva uthando lukaThixo. That is overwhelming. Ngicela siyifunde ngeXhosa ke le verse. Lo 1 John chapter 4 verse 7 and 8. Verse 7, zihlobo zam ezithandekayo, Yes. masithandane kuba kaloku uthando luvela kuThixo. Uthando luvela kuThixo, yes. Nawuphi na umntu onalo uthando uzelwe nguThixo, futhi uyamazi uThixo. Yes. Kodwa yena ongenalo uthando akamazi uThixo, kuba uThixo uluthando. So kutsho ukuthi enye yendlela yokubona ukuba uyamazi uThixo, uyazana noThixo, noba zange sakubona uphakamisa isandla, kodwa xa sesibona uthanda abanye abazalwane sesiyaqaphela uba lo uke wadibana noThixo. Kutsho ukuthi namhlanje ifuna ukuhlale phansi kule weekend and reflect, uzibuze serious question ukuba uthando lwakho labazalwane lungakanani na. That is why i-fellowship ibalula xa ubathanda abantu. Uyazi ba xa uhleli nabantu abathandayo wethuka sekungo-12 ekuseni uba yo kanti ixesha lihambe kangaka, because i-fellowship iba effortless. Kutsho ukuthi ukuba bekuthiwa siyathandana besingazufundiswa kakhulu nge-fellowship. I-fellowship, i-subject ye-fellowship ibingazuba i-teaching of concern phakathi kwethu. Why? Because i-fellowship iyazenzekela, ukudlelana kuyazenzekela kubantu abathandanayo. Utata uhlabe ke tata ngokuya wayizotshata wayipha ikomane. Wayinemini zokuphuma ayolala engceni phandle ethetha nefoni. Ufikeleli phandle pha engceni emishini eleli phandle pha engceni ethetha nefoni, side simlibala ba ngumuntu okhona usefonini. Why? Because i-fellowship ayithathi nzima kubantu abathandanayo. Kutsho ukuthi ukuba wena awukabi iphathi ye-fellowship yethu, ingxaki yakho luthando lwakho lusesezantsi. So that is why sometimes abanye bethu bayonqina ukuze conferencing. The question is not really about you loving God. The question is about you not being able to display the love you have received. Kutsho ukuthi kahle kahle kwa uThixo lo oza kuye othi uza kuye conferencing awumthandi xa ungena langazelo lokubona abazalwane uzodlelana nabo. The fact that uhlala uxhinele ugoduka, into dabu uxhinele ugoduka ayikho ubuthanda indonga zakwakho, uthanda ubudlelwane babantu abathandayo. So into dabu uxhinele ugoduka because uyazi ba phaya uyodibana nabantu abathandayo ekulula ukudlelana nabo. That is why nangoku singekakwazi ubuyinhloboni yomuntu. It is because awukade uqhabalake kwi-fellowship because awusithembanga. Woyika uba sizokugweba.
woyika uba sizokujonga ngenye indlela. Abanye abantu, you would be amazed uba singane camera ebaveza kubantu xa behleli nabantu abathandayo, singethuka uba bangabantu abanjani. But abakaze babe njalo phakathi kwethu. Why? Ingxaki akusithi, ingxaki babo abakwazi ukudlala nathi kuba abakasithandi. Uyazi ba nomuntu othuleyo akathuli ngendlela efanayo xa ehleli nabantu abathandayo. Yes, umuntu othuleyo uyathula xa ehleli, but ukuthula kwakhe akufani naxa ehleli nathi thina asigadileyo. Yes. And most of the time abantu abathuleyo bazimindile ukuba bangathethi into wrong. There's my other sister othule kakhulu, ndiyambuza ba mina usuku uthuleleni, uthi nje mandithule apha engqondweni ndinayo into endingayithetha, qha ndiyacinga bangazi ba ndizoyithetha njani. Uthi sometimes ndihambe ngiqonda ba eish bendingaliphosa ke elaphuzu, but oko ndiyacinga because I realize ba woyika uba wrong, woyika ukuthetha into engeyiyo, woyika nokushare ijoke kuba ayizuhleba. So kutsho ukuthi lo muntu usideprive ukuhleka. Why? Because lo muntu akakasithembi kanti ithi kaloku there's no fear in love. So abanye abantu uthi xa uye kowabo ukhona umngcwabo okanye umtshato uxa kuba hey ukabe njani uzibani bani phave kuthiwa lo muntu phakathi kwethu akapretend into nayo, akakwazi ukuba nguye xa iphakathi kwethu. Ingxaki yakhe akakasithandi. Uzuqonde namanxila kowabo uyakwazi ukuhlala nawo, uhlala nawo ahleke nawo, kodwa apha thina akakwazi ukuhleka nathi. Kulula ukuhleka namanxila kowabo, hayi kuba ukhondone ukunxila. Ingxaki yakhe uyawathanda amanxila akowabo, kodwa thina singanxiliyo apha akasithandi. So the fact that awukabi nguwe phakathi kwethu into ethi awukasithandi. Kanti xa sowusithanda uyakhululeka. Undigqiba mina xa ude ufike emzini womzalwane wakho woyike nokuthi ubulambile xa unikwa amanzi odwa. Yimani bazalwane andi kwezinye indawo uyuthi xa ufika bangakubuzi bulambile na, bakuthintshe amanzi nejuice uqonda ba eish kona dilambile. But xa so ufikelele eluthandweni uyakwazi ukuthi emfo ndilambile man khawuzame khawudlule, I hope ikhona into elandelayo emva kwale drink. But wena singathi sakubona xa ungena eminyango uyaquleka uyowa because awukwazi awukafikeleli ethandweni lenyani. Ndiyancenga ama CFA ukuba nibe ngabantu abazana abaziwa ngokuthandana. Kufuneka sithandane xa ifamily yakho ikubona unathi ibe nomona. Yakuyakhalaza kumba hayi status sinqabile thina ungathi asi exist. Ungathi asi exist. Ingxaki into yenzeka hayi bantu ndiyabathanda abantu, they are my blood. Kodwa kukhona abantu endibathanda ngaphezulu kwabo, the people I fellowship with. So enye into endenza ndibathande kangaka abazalwane, it is because indlela endathandwa ngayo nguThixo yenza ndingakwazi ukulinda ukuphokoza. Ndike ndisibuza umbuzo bangazi ba lo muntu ohlele xa kwam wake waluva uthando lukaThixo, and uthando lukaThixo ludisplaywa ngabantu uThixo abathandileyo. If you have been loved by God, unetyala lokuvezo lothando lukaThixo kwabanye abantu. Kukhona abanye abantu apha abangena tata abangena mama, but they can still feel ukuba bana mama no tata, ukuba thina we can learn to love one another. Now I want us to try and build le ntshumayelo engabi intsakazana kakhulu. Ukuba uthi uJohn 13 ke ngicela siye kuJohn 13 uverse 15 no verse 35. Zeza verse bezibhalwe eposteni kona bengafanelanga base sizifunde kakhulu kodwa masizizame. John 13 verse 15. Ndinenzele umzekelo ukuze nani nenze njengoko mna ndinibonisileyo. Ngokuthetha uMalimba njengoba ke ngoku sekuthiwe masithandane, othanda abazalwane ingoba uyamazi uThixo.
Kufuneka ngosifumana iformula ngokwezibhalo ukuba simelwe ke ngokuliveza kanjani oluthando. Because unfortunately uthando ngokwezibhalo nothando lwelizwe lungangafani. So kufuneka lo othandayo nalo olwamkelayo uthando sibe sikwi page A1 ukuze kungabi khona ozive ngathi akathandwanga kanti ubelindele uthando ngendlela yelizwe engalulindelanga ngendlela yezibhalo. Ukubona sometimes khona umuntu akathi indlela endihethi ngayo andifuni umuntu ozobe ndithuthuzela ngoMateyu. Ngoba awufuni ukuthuthuzela ngoMateyu. Ngoba lo once ube buhlungu mina sendikhangela ivesi enzokuthuthuzela ngayo. Xa uvela uthi wena ufuna andifuni Mateyu ndiyamazi Mateyu. Anditsho ngabazalwana abavutha bathi hayi andifuni umuntu ozobe ndixelela ngoMateyu ngoba lahlala umsebenzi andifuni Mateyu ndiyamazi Mateyu dala ndimfunda. Kanti ke ngoku there is a way that we should do things and that should be according. Now uthi ke ngoku Yesu by this for I have given you an example. Uthi uYesu bengumzekelo wendlela athande ngayo ekufuneke nathi sizame yona. Verse 35 kalapha ku chapter 13 verse 35 please. Verse 35 Yes. By this all will know that you are my disciples if you have love for one another. Amen. Now bazalwane bam intshumayelo yami ithi namhlanje njengoba silapha nathi sithandiwe nathi funeke sithande ngendlela esithandwe ngayo. So namhlanje emphasis yami lapho ukuba uthando lwethu masingazenzeli make sithande ngalendlela nathi sathandwa ngayo. Na okokuqala indlela esathandwa ngayo is what I call sacrificial love. Luthando usacrifice kuyathanda ukubhidisa ngesixhosa. Luthando olunikelayo kanye oluncamayo. Yeah. Oluncamayo. Cela ke sivule u1 John 3 uverse 16 wakhona. 1 John 3 verse 16. By this we know love. Cela nifuneke NLT please if you may. Thank you. We know what real love is because Jesus gave up his life for us. So we also ought to give up our lives for our brothers and sisters. So kuchuthi okokuqala we are being called ukuba sacrifice. Singa sacrifice for uThixo kule game. Sacrifice for one another. Kuba sometimes is sacrifice sigcinela kuphela ukuyisa kuThixo. Kanti we must be able to do the same for each other. Njengabazalwane. Uthi ke ngoku so we also ought to give up our lives for our brothers and sisters. Kuchuthi we must learn the art of laying our lives down for other people. Xa kuthiwa kukusacrifice into, xa uyisacrifice amaxesha amaninzi, usacrifice into oyidingayo nawe. Usacrifice into ebalulekileyo nakuwe. Usacrifice into obuyidinga. Usacrifice into obungayingeza kuwe, but uyakwazi ukuyinikela komnye umuntu. Now, kuchuthi real love has to do with actions more than words. Ukuba sithi siyathandana, kubalekile uba izenzo zethu ziluvezo lothando. Ungagqibeli ukuba uyandithanda ngoba undifaka ku WhatsApp uthi ufake heart. But izenzo zakho must be consistent with what you have said. Chuthi amazwi ethu are right now because andihaleli basenze izenzo singawathethi amazwi nawa right, but we must be people of action. Funeke sikwazi to lay down our lives sisenzela abanye abantu. What do I mean go sacrificial love? What do I mean xa ndithi lay down your life? Ngumbuzo ofuneka uzibuza no othi, what have you done for the person next to you? Yeyiphi into ke wayincama ya cause inconvenience kuwe?
ingazubenefita wena, izobenefita omnye umzalwane. What actions have you made? Kwaba bantu khona abantu mose kuthiwa one another, uqonda okay, ndiyabathanda bonke abazalwane but ukhona aba. Yes. Uthola umzalwane uyatsho ba lo one another wami, kodwa ayikho into esiyikhumbulayo ekukubeka phansi ubomi bakhe yenzela one another wakhe. Kuthi one another ayikokuba xa kufotwa sifote sonke as a group of 3, but simbona one another ngoba uyakwazi nokubeka ubomi bakho phansi usenzela umzalwane wakho. Why is this a requirement? Because xa sibathanda nyana abantu siyakwazi ukubeka phansi ubomi bethu senzela bona. If ecaweni ngumuntu ongaseviyo, into ethi awukwazi ukubeka ubomi bakho phansi for abanye abazalwane. Serving, being of service, for example, abana ngoku i-tech team, xa isenza umsebenzi wakakuhle kukuthanda abanye abazalwane. Because i-tech team yona ayimdingi live. Andisukise ecaweni kaloku andiqondi uba i-tech team ungekho apha kwivenue. So when uphethe camera awudingi live because yonke lento uyibona kakuhle uyayiva. So i-tech team uba ibingabantu aba-selfish abangabathandi abazalwane bebengawenza live ube flavorous. Why? Because bayayiva bona intshumayelo, bayabona abazalwane. But xa usenza live abe clear i-sound, ibe clear i-picture, wenzela omnye umuntu ukuba naye evilizwe njengobuliva. So kuthi ube ngumuntu ohleli phansi ongakhonziyo, ongaseviyo, ongenza into enkonzweni, siyaludoubt uyasithanda na. Because uthando luthi you lay down your life wenza into ezobenefita abanye abantu engazukubenefita wena. Ndizumzekela ndithi lo muntu ophethe icamera angayibeka phansi uzuqondiswa xa uvideorize udla uthiwa jonga apha escreenini secamera. Ngoba ubujonga ngaphandle iyakwazi icamera ukusala apha ibinhloko ihamba yodwa yona. Why? Because lo muntu obembe camera yena akawudingi live. So kude kuthiwe ngowena icawe suyijonga ngamehlo, ijonge ngecamera. So that you may be focused enzela ba lo osegoli, lo oseThekwini abe ngathi lapha. Kutsho ukuthi basinomzalwana apha ongeka ijoin iservice, ongeka join ukukhonza, ongeka join ukuseva, siyamdoubt uyasithanda. Because ufuna ukwenza izinto azithandayo, ufuna ukwenza izinto ezizobenefita yena. Yabona ukwenza live kunzima bazana, ukubhid OBS. Abanye abamazi OBS ke kukhona into ethiwa ngo-OBS pha live. Nobo yazi ngethana nje bakhona into ngo-OBS. OBS ka ubhida unqama uyicike yonke i-laptop uyi-restart kube ngathi wakhupha zonke i-app uqalele phansi ufake ezinye. Yonke lo pressure uyakwazi ukuyimela xa usazi ba lento ndiyenziswa kukuthanda abanye abazalwane. Ukume ekamereni ude ume ngomlenze omqombo udiniwe uphinde utshintshe omnye umlenze. That service is laying down your life for other people. Ukuqhuba imoto yecawe uyothatha abazalwane abangenazo imoto nobunayo wena imoto is a sign that you love. Chuthi uthando lokuthandana kuba masibeke phansi ineeds zethu, sibeke ineeds zabazalwane bethu phambili. Ndifuna uzibuza umbuzo bangube yintoni ke yintoni kwayibeka phansi kuye yakho sayi enjoya thina ehambe enjoya nguwe. Futhi uYesu wayenza lento uthi uPhilippians kaloku he was equal with God, but the advantage of being equal to God he did not use it for himself. Ukusondela kuThixo zanga kuthathele kuye kodwa wakusebenzisa ukuze thina sibe namhlanje sikabantwana bakaThixo. So kuthi ukuthanda abazalwane kukuthatha into ebefamba enjoywa nguwe uyisacrifice uma mayikwazi ukuenjoywa ngabanye abazalwane. Ubune voice echoka amandi zosiculela sumani uba neshoro ungasiculeli thina sicula ngathi kubila amanzi kufuneka bekucula thina. Kukhona abanye uqonda bayi andingoma abazalwane ndihleni sithi iba right xa uyicula wedwa eshaweni yala usodibana nabantu boma ibitsho kamanje ngoma uqonda futhi xa uphuma bayishaweni ungayo recorda ne-CD, ungayirecord i-CD ngengoma uzicula eshaweni qoba hey namandla lengoma. But kukhona abantu abayiphiwe ivoice
who rather sit down but yo into wesiteam yasokolisa funeka ubumile pha funeka ubungana nengoma funeka ubuthintini ingxaki yakhe ufuna ukwenza into ezobenefita yena akafuna ukwenza into that will benefit others. So asisithi we must love, the first thing efuneka siyenzile, we must learn to love sacrificially. Masikwazi ukubeka ubomi bethu phansi sisenzela abanye. Uziqonde lento siyakwazi ukuyenza xa uklina indlu yomntwana wakho omncinci uyiklina kuba uzolala wena? No, uyiklina kuba umthanda umntwana okufuna ahlale endlini eclean. But ecaweni abantu abakwazi ukwenza into engaziba benefita bona directly. Athi umuntu hayi kaloku andize ndiyoklina res ababalala phaya bayaphika nti ndilala kwam mna kaloku andize ndiyoklina res ndingalali res. Kanti uyakwazi uyoklina res ungasoze ulale res. Why? Lento uyenzela in service of others. Uyazazi ba uzulala res nomzi wakho okanye uyabhukisha but lo ongena mali yokubhukisha uzofika iresi clean. Why? Because ukuthandana is serving one another sacrificially. Yes. So yeke lento yokufuna ukwenza into kuba izobenefita wena. Athi hayi kaloku ndipheka gqitha andikudli nokudla ndihamba ndingadlanga vele noba ukudla ubungakuphekela ukuze ukudle ubukuphekela abanye. So kutsho ukuthandana, it is never and no longer about you anymore. It is about the person sitting next to you. Kutsho uthando lu prioritize the comfort yomuntu ohlecaleni kwakhe. Ukwazi ukunyamezela usenzele ubuseca kwakho abe right okanye azive right okanye azive comfortable. Ukuba sithi siyathandana ke bazalwane, we must learn to lay down our lives. Ngoku andikathethi ngo lay down your life for God, but lay down your life for lo muntu ohleli ecaleni kwakho. And lento uyenze ne complaints okanye azive lo obeka phansi ubomi bakhe ongathi uyakukweleta. Do it with grace, do it with humility, do it with joy. Ndiyazimsekela ndithi mina emakhaya amaninzi kuyaziwa ukuba xa udadewethu engaphangeli umntwana wakhe uzofundiswa ngophangelayo. Ade umntwana ayofunda esikoleni sabelungu engafundiswa ngumama wakhe, efundiswa ngumalumekazi wakhe okanye nguanti wakhe. Kuthene ecaweni kungake kube njalo uthi mna ndinamandla noko kunomnye njonge ndithatha umntwana walomzalwane ndimse esikolweni esi above imeans zomzali wakhe. Why? I'm laying my life down. Why can't we reach those levels? Ukuba umntwana okhule engenayo utata okanye engenayo imama azive notata ecaweni. Why? Because otata abalapha they've decided to lay their lives down. Kutsho ukuthi yonke into esingenayo siyakwazi ukuba nayo ukuba wonke umuntu abuzimisele ukuthanda. Apha suza ukuzothandwa, yiza uzothanda. Sonke singasafe. Qha ingxaki kukhona abalindileyo bathi hey uthando lo lecawe lo akho thando man pha ecaweni. Yazi into yothanda ndiyazi iyathethwa nje kodwa ayikho practical, ayikho practical man, iyathethwa but ayikho practical. Into edalwe ngapha practical nguwe, because wena uzolwamkela awuzanga kuzolenza. Kodwa wonke umuntu ozolenza uthando uhlale liva luphuphuma. Once ungaliva luphuphuma uthando ingxaki yakho nguwe akusithi, because wena ulindile. And once ulinde uzoba ne expectation beyond what you should be given. We must lay down our lives for others. We must reach a level whereby singakwazi ukoyama ngomnye komnye phakathi kwethu. Funeka nifike ku level yokuba uyabona ubuyangixaka lento akhona amabutho azondiyikinyisa lento. Uyabona uzubona siyadingana, ubona xa ngela xesha lokulobola for abafana ifamily zabantu zizipisa abaphandle. Kufuneka thina qonda uba uyoba ngujola ngongengojola.
ngoba lo akanabafowabo okanye abafowabo uba ke banikwa le mali ebolo iyofika ingaphelanga sebeyidlile. Funeka ujike wena uyoba ngujoli uyofika ba hayi ke singojoli ubuqondi ba umani sithinde ezinye iziduko awuzazi uyobeka ubomi bakho phansi ngenxa yomnye. Bazalwane kuyabonakala ba ayikho into esingenayo xa sinothando. Ayikho into esingeyenzi xa sinothando. Kuthi uthi ongenamoto akadingi imoto udinga nje umuntu ongamthanda. Ongenamali akadingi imali udinga nje umuntu ongamthanda. Because once uthandwe ngumuntu ubunayo into nami ndinayo. Kuthi uthi namhlanje awudingi nomzi udinga nje umuntu ozokuthanda. Because umuntu okuthanda uyakwazi uyohlala emzini wakho ngathi ngowakho. Unqendeve emzini abantu abathi bacinga ba kukwakho pha. And ufote gqitha xa upha. Ufote uyazazi ba unomuntu othi xa enayo into uqiniseke uba unayo nawe. Kuthi uthi bazalwane lento ndiyithethayo is not a foreign language. Into esiyenzayo esifamilini zethu ngakumbi kwi-family zabantu abamnyama. Uyazi ba xa efamily ukukhule ucimba lo muntu kubrother wakho ngqo. Uziva usomdala uba hayibo. Ngokatata omncinci lo muntu ayingowalapha. But indlela athandwe ngayo nendlela embracewe ngayo ngabazali uthi ungathi be close kunaye more than you are close to your blood brothers. Besingeke nabazali sibe njalo nathi. Ukuba sifikele ku level yokuba ayikho into esingazuba nayo. Kuthi uthi namhlanje asishoti nganto eCFA, sishoda ngothando kuphela. Ukuba sinothando sonke sinazo zonke into esizidingayo. Kwenye game ngexesha le-COVID ndane business yokufumigate mos. Ngoke thatha omnye umzalwane wethu sihamba naye. Xa sifika pha sifumigate khona uyokhupha izinto emotweni. Nanku ethi xela ukhiya pha emotweni. Zembe xela ukhiya emotweni nje usakhuphe nje extension kuphela. Zonke ezinye izinto equipment yokuzoclean sizoclean isikole esingakalani. Zilapha ngaphakathi. Ukhiya usekomani ispeki. Yer. Ngondixakiwe ngadabuye mina ngonthanda no principal. Xa nifika ubekizana enhloko ubhidekile ba. Nkosi yami. Ndathi ngisacaphuka wathi umoya ingcwele uba ubuthathe omnye umuntu naye bengayenza lento. Because kwasokhona into yabona ke lento yovela uthatha umuntu wasecaweni nanso ke yambona ke ngoku nanko ke ngoku ezondibhide kudeni. Ndathi ngisana ndingekayikhuphi ngomlomo isisengqondweni yami wathi umoya ingcwele nomuntu ongasindiswanga ongakwaziyo could have done this thing. Ngoba kuyenzeka ba xa sithandana sincedana imistake okanye weakness yalo kuvela bengathi inkulu kakhulu kunibingenziwa ngomnye. Ukuba uthi sikhwaza kakhulu ngenzeka kowena ukukhwaza noba kufika kwezinye imizi alo xa kufika kuyathuleka. Ngenzeka kowena ukukhwaza noba kufika but xa sikhwaza thina kuba ngathi sikhwaza kakhulu because uSatan uyathanda ukuexalta iweakness nemistake yomuntu ofana uyamthanda. Kodwa the same mistake uyakwazi ukuyinyamezela kwabanye abantu. Njengoba sihlele apha nje kukhona iweaknesses esizibona zingu 100% but kukhona iweakness efana nale engu 1000% uyinyamezela but ecaweni awukwazi ukuyinyamezela. Wena ukukhutshwe 10 times more emsebenzini nakowenu but awukayifaki letter yokuresign. Kodwa namhlanje soyibhalile iletter yokuresign xa iphela nje le conference uyahamba apha. Njema nishumayela nje iletter iyaringa apha engqondweni ozoyibhala ngenxa yokukhubeka. Kodwa uba singathatha inkubeko zonke ozikhubeke kowenu emsebenzini nasekuhlaleni zingaphezulu kwenkubeko ozidibela apha ecaweni. But ingxaki yakho umamele uSathane o amplifya impazamo zabantu ofana uyabathanda. Ubukubona utata othanda ukuyobrayela amadoda adlala nawo ibhola ingaduri lo brayi kodwa idure xa kufuneka yenzela abantwana bakhe. Ubona ba the same money bengayispenda kubantwana bakhe ininzi xa yakubantwana kodwa incinci xa isiyebrayini. Apha it's not a question yemali, it's the question yokuba kahle kahle uthanda bani kanti.
So I want us to reach a level where we can lay down our lives. Number 2, enye indlela yokubonisa uthando is to encourage one another. Ngicela ke sifunde 1 Thessalonians chapter 5 verse 11. Verse 11. Therefore, comfort each other and edify one another, just as you also are doing. Ngicela ke sifunde ku amplified if we can. Oh, classic. Therefore, Yes. encourage, Therefore encourage, yes. admonish, exhort Admonish and exhort, yes. one another and edify, strengthen and build up one another, just as you are doing. Kutsho uthi lo muntu ohlala kwakho umkweleta ukumkhuthaza. Unesikweleti salo muntu osecaleni kwakho ukuba umkhuthaza. Kutsho uthi whenever you see somebody's weakness, God is giving you an opportunity to encourage that person. Xa ubona ubuthaka nokusilela komuntu endaweni ethile, uThixo ukunikeza ithuba lokuba umkhuthaze kuloo ndawo. Kutsho uthi once ubone ukuba ubani uyasilela endaweni ethile, kutsho uthi ubekelwe umthwalo wena ukuba qiniseka uba kule ndawo asilela kuyo uzothi badibane nawe butshintshe ubomi bakhe kulo area. We must learn to encourage one another. We must learn to exhort one another. Mawaziwe as a brother or a sister of encouragement. Makwazi abantu xa bedibana nawe bavele bakhuthazeke. Mabazi ba abantu once umuntu kwazi uba uyifriend yakho, mavele siyazi ba once abe yifriend kazibanibani, once asondele kuzibanibani uzokhuthazeka eluhambeni lwakhe nenkosi. Uzokhuthazeka kuzo zonke izinto esizibona zibalulekile njengebandla. Ndifuna ke sibone ke umuntu who was a practical example as being a person of encouragement ku Acts chapter 11 verse 22 and 24. Acts 11, verse 22. To 24, yes. When the church at Jerusalem heard what had happened, they sent Barnabas to Antioch. Kuthiwa phaya kwiverses ngasentla kwaguquka iGentiles. Kuthiwa bathi babeve ukuba kwenzeke lonto eAntioch, bathumela indoda ebizwa ngoba nguBarnabas. Yes. When he arrived and saw this evidence of God's blessing, he was filled with joy, and he encouraged the believers to stay true to the Lord. Kuthi uBarnabas wavele wagqama ngokuba ukuze aba bantu sebeguquliwe pha, because it was during the time of persecution. Kwakufuneka umuntu ozofika kwazi ukukhuthaza abazalwane abaguqu, kodwa masithumele uBarnabas. Kuthiwa xa ebizwa lo mfo i-nickname yakhe, he was a son of encouragement. Wayengumuntu okhuthazayo. Kwathunyelwa yena kodwa hayi ke ukuze lilunge elabandla makuthunyelwe uBarnabas ayolikhuthaza. Ukukhuthaza ngamazwi, ukukhuthaza nangezenzo. Bazalwane, makuthi xa ukhona iproject eqhubekayo uzimisele to become the center of encouragement. Uyabona ukubone kwenye igame uva ngaphakathi ba ziyanqoza ngoba appreciation, the building, the conference, the sacrificial, bomba ya. But I want son of encouragement of Barnabas. But go kunjalo. Umvehlekise hayi mavesi vuleni istock fellas as pledges. Amen. Akazi besithi hey hayi sibotshwa ngechain ngoku. Yabona into eyenzekayo ngoku sibotshwa ngechain. Ngumuntu oyiwet blanket othi sibotshwa, but umuntu who is a center of encouragement ufika sithi hayi kunjani ba xa ivele sivele senzeni imigalelo yezi pledges.
You are trying to ease the tension as no Satan unnecessary of what is happening. Awuzuba khuphela imali abantu hayi kodwa ufuna uqiniseka babahlukana nawe bekhuthazekile. Yep, nabazana ndiqale ukukhuthaza appreciation ndiqonda ba uba kuthiwa kwenziwe 30,000 mfama mina ndifake i200 ngoba ndikabi nayo imali ngoba ndaqala ukukhuthaza appreciation sesi student. Qomba eyona mali nayo apha imalini juthi uba kuthiwa 30,200 mna eyona mali ndiyizamileyo ile 200 lapha ecaleni. Kodwa I would become the center of encouragement. Kuba ukuba andikwazanga ukukhupha imali kuba ndingenamandla. I use it lonto I'm not going to be part of the project. Kodwa aba banayo ngizoqinisekisa uba ikhupha because I'll become the center of encouragement. Abazalwane abasafikayo makwazi baxa bedibene nawe bazoba ngabazalwane abakhutheleyo because you are a son of encouragement. Kwi-ministry teams suhlala ungathi unethiwe uyabagxotha abantu bangajoyina abantu nje lento nguwe loba uhlala utyhafile utyhafarized uhleli nje uhambele ezantsi awubonisi enthusiasm nathando lento uyenzayo kanti any encouragement uthi noba ungathethanga naye umuntu xa kubona uyenza ancama ungathi angayincama le yakhe azojoyina wena because you do it with so much passion and so much grace that ojongileyo uyakhuthazeka. Ndikubuza umbuzo ingabe izenzo zakho ziyabakhuthaza nabazalwane? Oh, Barnabas, the son of encouragement. Yes. Hayi lento qho abantu abedibana bahamba bene stress because ingxaki uyazenyusela. Uba wena emoto uthi yo ngazibiza ubhatala neinsurance Nkosi yami yo uhamba umuntu ehlukene nawe ecinge zonke into ezwrong uba ubetheka apho uthi yo yabona umuntu xa iqhola kanje spinal cord uhamba umuntu kuwe ezibona enguyena umuntu orongo ezibona enguyena umuntu wes kanti xa idibana nomuntu encourage uthi hey ubethekile kodwa ngeke andiqondi bafama uphuka make siyofa kogqirha. I'm not trying to say basibe ngabantu abadeceivayo and promote deception. Ndifuna ndive kakuhle di promote encouragement. Uba bengicula lapho wandiva bandithe xa ndiyitsala inothi ayatsaleka yala suvela undibaleke yithi bayi izolunga kophinda izame manje ngomso into ezokunceda khawuhlisele nje xa uqala ungavela usuke ngetayari suka nje uthi chu xa usuka ndikhuthaza. I've realized that ecaweni sinabantu abambalo abakwazi ukukhuthaza sinabantu abambala abakwazi ukuamplify intshumayelo bazalwa intshumayelo xa isuka epulpit ifuneka ifike kuthi ifikele kubantu abakwazi ukuyikhuthaza le ntshumayelo ifikele kubantu abakwazi ukuyiphila ifile not abantu abayiphila kube sweke ba you ndawuba yini ngutata yobe ndikhwaza phambili yo Nkosi yami ndawuba yini ukukhwaza phambili kuthi uthi lo eyiphila nje lemfundiso uyiphila out of fear of making a mistake. Kanti umuntu is a son of encouragement uyiphila out of trying to amplify. Yazi bani khona abantu ekufuneka ukuze bayive after ishunyayele bayive iphindwa not in the context of preaching but in the context of fellowship. Bayivithethwa abanye bayibona ngokuba iphilo abanye bakubona ngoba xa uzobethu 8 bicangwe ngo8 ubulate bakubona ugijima umdala bakhuthazeka abantu ba if lo uyakwazi ukuyenza nama can do it. Ngakumbe abazalwane abakudala bekhona ecaweni bayathanda ukuba neshori bayiqhela icawa athi hayi wethu uzothi waqa jija akho uzokwenza yona uzokuthi nje khona Paula akazidathi uzokuthi nje Paula why kuthi kwa ukuba strict okwecawe uyakululaza kanti umuntu is a son of encouragement uthi yemfo uzobona uzongayibona ukwa late apha uzama ukukhuthaza ukuba hamba ngendlela ekuhanjwa ngayo. Masiqhubeke siphinde sifunde ngalo Barnabas ku Acts chapter 4 verse 34 to 37. Verse 34. Yes. Verse 34.
Yes. There was no needy people, there were no needy people among them. Yes, there were no needy people among them. Because those who owned land and houses would sell them Okay. and bring the money to the apostles to give to those in need. Yes, continue. For instance, there was Joseph, the one the apostles nicknamed Barnabas, which means son of encouragement. He was from the tribe of Levi and came from the island of Cyprus. Continue. He sold a field he owned and he brought the money to the apostles. Oh, kuchuti apha uBarnabas zange abakhuthaze ngentetha. Wavele wayiphila imfundiso yabapostile. Kubalwa phezulu kuthiwa there was no needy among them because they gave land so that nobody would be needy. Kude kuthiwa for instance. Kuchuti uBarnabas became an example. Waba ngumzekelo wemfundiso eyenza abanye bakhuthazeka. Sesifika nje kule couple ku chapter 5 kuthiwa ngibala couple eyatsotsayo kanene. Ananias, yes. Sesifika kula couple etsotsayo nje ibonile uBarnabas beyenza. But yena wafuna ukuyitsotsa ngokuwuthengisa kodwa wayinciphise yamali ngokuyena. But kutsho ukuthi bazali bami namhlanje ngicela ukuzibuza umbuzo ukuba ungangumzekelo na wemfundiso. Ungangumzekelo na wendlela ekwenziwa ngayo izinto so that you can become an encouragement to those who are closer to you. Kuthiwa Barnabas was a clear example. Namhlanje I want to encourage you ukuba become a person who encourages. Become the center of encouragement and make sure that nobody is lacking or around you kuba ungumuntu okhuthazayo. Yazi bakhona umuntu oqonda ba ubuzeka kuhle wadibana nozibani bami uyamazi uzojika. Uyamazi ba noba angaza kakuhle kangakanani but ubukwadibana nozibani bani uyamazi ba uzothini uzojika. Ongathi lo muntu ngumuntu ongavela umfake ired tape apha esiphongo abone ngumuntu wonke ukuba ngumuntu engafanelanga waba umvela umoyike ongathi woyika umuntu othakathayo. Abantu abathakathayo bayoyikiwa abazalwane. Okaqapha imani naselalini xa uvile bakhona mama othakathayo once akudlulisela itake away emngcwabeni uba nento lokozayo ba uzoyidampa aphi le take away ngoba uyaqonda ba soze bakafaka nganto. Akwaba besinjalo in being careful ekubeni sisondele ebantwini who discourage us in our walk with Jesus. Ukuba sithi siyathandana, we must be able to encourage each other in the right way. Uyazi ba umuntu ochayayo wakhuthaza. Umuntu ochayayo wakhuthaza ngoba waqala itsala oqala wakhohlela. Wathi omnye hayi yabona sulitsala kanje. Itsale nje Jemba sewukhupha umsa ukhuphe ngathi ukhupha nangamehlo nje kukhona umuntu omkhuthazileyo wambonisa ukuba le feeling anayo izodlula isizoba mnandi lento. Ubungeke na ube ngumuntu onjalo in showing love. Bazana bam, that is why ngithe namhlanje as we try to distinguish or to display uthando of each other, we must make sure that we take the pattern from the scripture. Ukuba ubuyamthanda umuntu umkhuthazele entweni ephilisayo. Number 3. We must have compassion. 1 John chapter 3 verse 17. In compassion ngesixhosa imfesane. Phofu yiyo lo compassion yiyo le mfesane. Please read, Mom. Say. If someone has enough money to live well and sees a brother or sister in need but shows no compassion, how can God's love be in that person? Kuchuti, in different seasons of our lives, we will need each other. We will need to show compassion to each other. Uba khona umuntu is going through a rough patch, masiqiniseke uba asizubona kuphela, but we will try ukumbonakalisela ukuba we understand what
this person is going through. Yazi ba sometimes umuntu xa idlule entweni uqonda ba awunamazwi kodwa the only thing you can show is to ukumbonisa ba ukhona ulapha. Yes. Uba you know what? Dilapha. Uba njengoba uzama uraise imali lelobola mhlekazi anayi inkomo enzokunceda ngayo. Kodwa yazi manje zomanda ukucheckisha ba iyadibana na ngoba imali lelobola iyathanda ba intaba abantu abokethu. Ayadura amakhaya apha phandle. Naba sisi abasithetheleli ukemakhaya nabathe kanihlisele mama. Ngoba bamusisi kaloku ayocacisa baba hayi sanunyusa gqitha uvela athule ungathakekho. So apha uthi ke ngokulo if someone has enough money to live well and sees a brother or a sister in need but shows no compassion kuthi uthi apha if you are in the power to help ubusemandleni okunceda nceda expecting nothing in return. Uyeke lento yokuhlala uselula izandla. Uhlala uselula izandla kodwa ungakwazi ukunceda. Uyazi sometimes omnye umuntu xa uthiwa unomtshato uba unamali yokuba umxhasa ngokuba nje uye 2 days before ngexesha kuzotshadwa pha ufike uyozula naye pha xa ixakwezi istress zomtshato. You have done something. Why? Compassionate means you are feeling for the person. You are feeling for the person. Utata ngokapha xa umuntu elile volufika ecaweni ufike behleka bonke ulila yedwa lo. Into ethi nje it means we are not emotionally attached to each other. Namhlanje if we love one another we must learn to show compassion. Ukuba omnye wethu ukukona errong ukwisimo esirongo ukwisimo esezantsi masithinteke. Yazi abanye abantu they can only help xa kuthi umfundisi baba bamncede umuntu. But they can never be inspired and be moved ukuba bancede. But namhlanje because of loving one another makathe sesitsho utata uqonda ba utata uChopos Chokona. My heart has always been moved by what this person is going through. I'm approaching my close now. We must be intentional in trying to help each other. It must not be something eyenzeka by chance ukuncedana abazalwane. Makube yinto esiziceleleyo kuba yinto esizimiseleyo ukuyenza. Lonto ukunceda kuvezwa compassion. Khona omnye inkonzweni yethu owenza le business some sort of Ubering but it travels long distances here. Ngoku wayifelwe imoto yakhe and ukusondela iconference. Ngoku naqonda okay lo mfo ustranded because indlela yakhe yokuphila kukuphila ngalento ayenza and imoto ifile and akana imali yokuyilungisa. Ndathatha imoto ndamnika bamfo kha kuzula lento izula uke wenza imali. Ngoku ndidibana nomnye town ndihamba ngenyawo. Imoto yakhe iphi ifile hayi fanga ndinike uzibani. Uba makake azama ukwenza imali because yena uphila ngalento. I was surprised by the shock yalo mzalwane ondibona ndihamba ngenyawo etown ba uthi ke ngoku hayi izothina into engoku 60-40 kwi profits. Ndithi hayi akho kwanto ndithe nje mayibuye nepetrol akho 60-40 ndimove intoni ndimove compassion. Mamela ke compassion. Waya wabuye xa iphinda ngosuku lesithathu yave imoto yakhala isound engayaziyo guqu sound engayaziyo kwathiwa zintontoni shaft zintontoni. Hey God nosizi ngoba bengitheka lo muntu angayibhatali lento ndiyamazi uyayidinga lento. But you know what ndathi kuye ngenze kuba lento ibihleli izokhala in the next 3 weeks ndidrive ndizihambela mna le mali bendizoyilungisa ngayo xa ihamba ngama ndiyilungise because I am moved by the situation yalo muntu. And ndimkhuthazela babe nemali ndimkhuthazela ba makabe nemali yokuba akhuphe pledge. I think kwakuze appreciation ngakumntu andimbonile ezincwadini ba kusekubi kuye ba that M4 thatha nansi imoto kuzama nangoku wathi wakhuphuka bazalwane. That's what I'm talking about ukuba kha kunyakaziswe sisimo somnye umuntu uzimisele ubunganceda. Uyakuhlala unyakaziswa ngamahadebe kuphela asukunyakazisa thina ndithawuza ngenyawo ndincama apha soze wena unyakazeke unesuti eziyi5 kwayona uzuqonda bazi ezisuti ziyakwehlula uzihlamba ngamanzi wazi nase dry cleaner ungakuphise ngezibini nje
unike lo angenazo uzufaka amanzi ngokwezisuti ngenxa ba awunayo nemali yokuze dry clean ubaba uthi as ziyakwehluka uthathe 2 ukuyinikeze omnye umzali longenazo. Be moved by compassion. Be moved. Thinteka zingxaki zabanye abazalwane. This is how we have been loved. Therefore, we have to love one another. Number 3. Is it number 3 or number 4? I think this is the last one. This is the last one. If we love one another, we must pray for each other. John chapter 17, verse 9 through to 11. If we love each other, we must then pray for each other. These are the ways that we have been loved. Therefore, we must use the same ways to love each other. First, John 17, verse 9 to 11. NLT, please. Verse 9. Yes. My prayer is not for the world, My prayer, my prayer is not for the world, but for those you have given me, but for those you have given me. Yes. because they belong to you. Uyeslo uthandazela abafundi bakhe. Uthi owami umthandazo ungowelizwe, kodwa ngowalabo ondinike bona. Qhubeka ma. Verse 10. All who are mine belong to you, and you have given them to me, Yes. so they bring me glory. Continue, verse 11. Verse 11. Now I am departing from the world. They are staying in this world, but I am coming to you. Holy Father, you have given me your name. Now protect them by the power of your name, so that they will be united just as we are. So we are ayithandaza abafundi bakhe uthi Nkosi, I am praying for them. I am praying for their unity. I am praying for their protection. Kutsho uthi bazalwane, after sifundisiwe, after siyesakhuthazana, after siyesabonakalisa imfesane komnye nomnye, after sesenze zonke zenzo, ndicela singalibali ukuthandazelana. Uyazi ba ukubona xa umuntu ehlelwe yinto sibhale kwaThapha, we are praying for you. Ndizibuzwa ngazi ba, do we really pray for the person esithi siyamthandazela? Noba sigqibela ngokufaka nje izandla ezithe kodwa singamthandazeli. Kodwa uthi uYesu apha yena ayizobashiya uthi Nkosi ndibazisa phambi kwakho. Omnye umuntu after umkhuthazile wamgada, wamjonga, wamnqanda, wamrebuke, khakumthandazele. Ukumbize ngegama and pray for the person. We must reach a level where we pray for each other, just like how Jesus prayed for his disciples. Xa besanda ukusindiswa abantu ukubathandazela baNkosi ndiyacela ukuba sizozenza inzame ze follow up, sizoyenza yonke into ekufanele siyenze ngokwe responsibility yethu. Kodwa Nkosi sibanikele ezandleni zakho. We are committing them to your hands. Sometimes a project awugqibeli nje ngokunikela kuyo, you also pray for it. Yes. Yabona nje appreciation uzibize. Nkosi uzibani bani uyathanda ukusilela kwi-pledge. Ndiyambeka Nkosi. Ewe uzongani ngokuthandazayo uzovela thinteka akhumbule uba hey pledge wena. Nkosi vela naba ungephupha makaphuphe Nkosi le mali yakhe inyamalala bakayikhuphi le pledge. Ndiyambeka phambi kobuso bakho. Yes. Bazalwane, we must never undermine or take lightly speaking to God about each other. Uba omnye wethu akade afumana umsebenzi, masingagqibeli ngokumthumelela ipost kuphela. Masimthandazele. Sugqibela ngokuba umthumela ipost, which is good. Sugqibela ngoba umncedise alungise iCV yakhe kuba kuthiwa iCV zanamhlanje asisafakwe yanto yograde papa kwi-page ku-fan page. Ngoba kuthiwa ukhona abanye abasa iCV yakhe uyofika isenasikhephelelela. Ayisela sasikhephelelela iCV yanamhlanje. But after umncedisile walungisa iCV yakhe, wamncedisa wane cover letter, wamncedisa yonke into. After that, pray and ask God for provision yomsebenzi. After sesizamile uba makayisibhedlela afumane iyeza athintini, we must pray kuba Nkosi yelula isandla sakho. But after we have done apha, because sometimes abantu abathandazayo bayathanda
ukubaleka responsibility yabo abaleke emthandazweni. But ndithi thina abantu si responsible sesizenzile zonke into ebesimele sizenze thina. We must not forget to mention people in prayer. We must pray for them. Cela ke sifunde another text. Luke 22 verse 31 and 32. Luke 22, verse 31. Yes. Simon, Simon, Satan has asked to sift each of you like wheat. But I have pleaded in prayer for you. Simon, Simon, ndikubonile. The devil was trying to sift you like wheat, but I have prayed for you. Ndikuthandazele, yes ma? That your faith should not fail. Yima, ayona nto yokuqala endiyithandazeleyo that your faith should never fail. Kuthi we have a responsibility to pray for each other. Xa umbona umzalwane ekhuthele, ehlala ezoklina, uhlala umbone ehlala ezulazula esezintenteni, umbone ekhuthele. Do not sudikwa because khona abantu abadikwayo ngabantu abakhutheleyo. Bayowa ke uzibani ngoba kunqa phambili. Yeah, khona abantu aba intimidated by ukukhuthala kwabanye abantu. Then why? Kuba ukukhuthala kwakho xa ngumzalwane is a judgment kulo ongakhuthalanga. Yenza ke ngoku akubona ungathi uzinza ngcono. Instead of feeling that way, we must pray. May the faith of such people not fail. But kukhona abantu who are always outstanding ekusebenzeni uThixo. Kukhona abantu who are always committed ekusebenzeni uThixo. We must learn to pray for such people. Thank you so much. Kalo sometimes ucimba le battery kanti uyicofile kuba uchisa. Ubuthi, "Yeah, ngicela nxa usida uyicofile wena." Into zasemhlabeni. So, ifuna before ukalazi kwalujonke. Kukhona abantu abaziwayo kuba kwi section ethile ecawe okanye kwi ministry team ecawe, they become the center of that ministry team. We must learn to pray for such people. We must learn to commit to commit abo bantu esandleni sikathi kuba Nkosi balondoloze, not for bona, for the sake of the church. Kona abantu abaziwayo kuba nje ukuba bona banayo imali, icawe inayo imali. Khona nje abantu esishonga besazi kuba uba bona banayo imali, ubona ngotata ifuna ukwakha enye iholo, wazi ukhona uzibani bani nemali ke ngoku. Imani bazana akubi njalo emakhaya. Emakhaya xa ukhona umntwana othile ophangelayo, ubona ngomzali eyofuna isofa. Because kuyaziba khona umntwana onobubele ogenerous phakathi kwabantwana bambonke. Nasecaweni khona abantu abanjalo abathi xa benento esandleni sabo, i-governing board neleadership iyaziba kukhona i-project that they can take and do. Why? Bayaziba kukhona phakathi kwethu who is generous enough to feed these things. Ndiyathandaza mawube ngulowo esithi asifuna ukwenzazi ba ubukhona izokwenzeka. And the best thing we should do, we must commit those people emthandazweni. Pray ukuba bangangeni ku deception, bangene ekulahlekisweni, bangethi amandla. Lento ke does not minus irresponsibility yakho to maintain your passion for God. But thina esibonakalisa uthando kuwe njengoYesu wabathandazela abathandayo. Yes. Uthi ke kwaseqhubeka apha. Cela uqhubeke ma, pleaded in prayer for you. That your faith should not fail. So when you have repented and turned to me again, strengthen your brothers. Kuthi uYesu apha uthi ndiyakwazi uba ndithandazele wena Petros ukuba ukholo lwakho lungafi, you will strengthen your brothers. Kuthi uthi apha kukhona abantu abathi xa be encouraged bakwazi encourage abanye. Kukhona bakwazi ukujonga abanye. Kukhona abantu abakwazi ukwenza more for God. Therefore abo bantu we must ask ukuba Nkosi keep their faith. We must learn to pray. uPaulos ngenye imini udacele athi ndithandazeleni ukuze iNkosi indinika amazwi okuthetha. Ndithandazeleni ukuze ndisinde nakwizigebenga nezikelemnqa ezingalifuna balihambe ilizwi likaThixo. When you love your pastor, you also pray for him. Ukuba iNkosi imphephise kwizikelemnqa ezilabaphandle. Ndifuna sithandaze ngoku. Ukuba we need to love one another just how we have been loved. We need to love one another
Just like how the scripture tells us to love one another. In my closing remarks, 1 John chapter 3 verse 23 to 24 now. This is my last text and then we go home. First John 3 verse 23. Yes. And this is his commandment. This is his commandment. We must believe in the name of his son, Jesus Christ. We must believe his son, Jesus Christ, And love one another, and love one another. Yes. just as he commanded us. Kutsho ukuthi asigqibeli ngokuphakamisa isandla sikholwe kunyana wakhe. Kodwa simele ukuqhubeka nomyalelo wokuba sithandane. Yes, qhubeka ma. Verse 24. Those who obey God's commandments Abo ke bawuthobelayo lo myalelo wokuba bakholele kwigama lonyana wakhe bathandane. Yes. remain in fellowship with him. This is their reward. They will remain in constant fellowship with him. Yes. And he with them. And he will be with them. Yes. And we know he lives in us because the spirit he gave us lives in us. Sometimes your growth spiritually will be held back because you do not partake in the reward of fellowshipping with him, because you do not obey his commandments. And his commandment is this: believe in his son and love each other, and we will remain in fellowship with him. Anyone who remains in constant fellowship with God akafani nabanye abantu bazalwane. Sa umuntu who remains in constant fellowship uthi sedlule entweni ebefama imephuli ngamephuli, because this person is in constant fellowship. Uthi sedlula kwinto ebekufana ba imbethe walala phansi arise above. Why? Because this person is in constant fellowship. Namhlanje God is asking us through the preaching of his word to love just like Jesus loved us. Please give me those points again on the screen. I want us to revise them. I want us to pray. Sacrificial love, laying our lives down for each other. Ukuncama sincamele omnye nomnye. Encouraging one another, becoming a son of encouragement. Ube ngumuntu who becomes the center of encouragement. Othi noba unawo amandla okwenza lento yenziwayo, kodwa abantu bakhuthazeke kuwe. Ungabi litya abantu abaqhubeka kulo. Okwesithathu sathi we must show compassion. We must be moved by ingxaki okanye the different seasons that other brothers and sisters go through. Sathi kokugqibela, we must pray for one another. This is just a few lists in no particular order of how we should display uthando komnye komnye. I want us to rise up on our feet. I want us to pray now. Thetha nam ngomoya wakho, uzihlanze thetha nami, thetha ngomoya uzihlambe izono zami, Ngihalawulela impela veki ukuthatha serious ukuthanda abazalwane. Ngihalawulela impela veki you make it your goal to love each other. Ngihalawulela impela veki uphume apha uconvinced and convicted ukuba I have an intention to love abazalwane. Esisinyanzelo, that is an evidence ukubuyazana noThixo, ukubuyazana nothando lwakhe. I want us now alone as thandazele and make your own commitment. Ukuba Nkosi, I'll become a center of encouragement.
Nkosi, I'll show compassion. I'll start mentioning abazalwane bethu abanibathandayo in prayer. I'll start laying my life down for bona. Come on, open your mouth and begin to pray for yourself for a minute. Come on, CFA. Let this church be known njengebandla labantu abathandanayo. Ukuba abantu banjengeglu bancamathelene. Aba bantu babubeka ubomi babo besenzela umnako wabo. Aba bantu ububona omnye uzombona omnye phakathi kwabo. Aba bantu uthi nomnye sediniwe edikibele kodwa bazokhuthazana. May you change and become the son of encouragement. May the weaknesses of others be an opportunity for you to encourage. May those who are slacking, we can even connect them to you because you are an encourager. By the burdens of others. Don't forget to mention them in your prayers. Those who are going through grief, those who are in need of jobs, abo who are going through a season, abo who are sick in their bodies, abo who are going through different kinds of problems. We must learn to pray for them. We must learn to commit them into the comforting hands of our God. Just as you have been loved. Galendlela wathandwa ngayo. uYesu wabeka ubomi bakhe phansi esenzela thina. We have been commanded to lay our lives down for others. We have been instructed to serve each other. To serve each other with affection. To serve each other with humility. To serve each other with enthusiasm. Why not diniwayo? Google serve, rise up. This is a command. Without complaining. Do it with compassion. Do it with joy. Because we must love just like we have been loved. Father, I thank you for the atmosphere of love that is filling this church. Lord, I thank you that ukuthanda bazalwane will not be what we are saying only, but it will be our way of living. Thank you, Father, that those who are far will be encouraged by our love. Lord God Almighty, thank you that will become a center of encouragement to others. They will be constantly encouraged because we will try to live up to the life that encourages them. That our actions must never be a form of discouragement, must never be a form of teaching something that is contrary to what we have been taught. Help us to be moved when others need our help. But help us by your love. Help us by your spirit. May overcome those offenses and continue to display love. I give you praise, glory, and honor in Jesus' mighty name. Can we clap our hands and receive Utata as it comes? Come on, CFA, can you give God the praise?